ke, teber ke. Ya Wayir, ya Xizir, ya Ewliya Kistî vazîme. Balaban, Sarıkaya, dewa Balabanan a Sarıkaya, vanê îtka. Na dewe verende dot bîya. Dewe 1922 de, şey, 92 de ke zelzele bîyo, dewe arda cêr verê ra Erzurum, Erzinganî, uzka konik viraştê, çey viraştê. Dewe verende 35-40 xane bîya, mezra ho bîyê. Dewe de yüzme resena, her şey resena, korek, cew, her şey reseno. Cayo zaf rind o, qomê ma, ma vake berîme îtka bancîme. Hengura Erzinganî sîya, hengura sîya. Baxçe virazenê, ma ve tene vake îtka bancîme. Qomê ma o îtka, na dewî verende Tanyerî, ora dime kî bağlı Cimîna, Üzümlü, Erzingan. Erzingan ra 40 kilometre dûrî ya, ayê kî vazîme. Na dewe anceme. Dibêjin gul nexweş e, wey Gulîzeram. Dibêjin gul nexweş e, wey gul ez bimirim. Rebenê bi bextê reş e, wey gul, wey gul, wey Gulîzer. Derdem yek bû, bûn sed hezar, ez ji vê canê xwe. Ma ve xêr dî, to rê quwete bo. Çitur, rind a, se kena? İyiyim valla, sağ olasın. To rê quwete bo. Çi kar kena, ma rê qesey bike. Bağ bellemiş kon. Ya. Bağ bellemiş kon. Wisar işte. Ya. Bağ de gurîme, vaw de, hêga de, her ca de gurîme işte. Namê to xêr çik o? Namê mi Zeynel o. Ya. Zeynel bira, ora me, ma zilû kerdo ci. Aha. Payîz kerdî. Payîz kerdî. Na hengura sîya. Cimî, üzüm, hengura üzüm, cimîne vanê ya. He. Erzingan, yanî sîya üzüm ya. Aha, sîya üzüm. Ha, zaf rind ama. Tabii canım, o yerden yere değişiyor ama. Ya. Mesela her yöre olarak mesela köyden köye tadı değişik oluyor. Yani ca ve ca ferq keno tabii. Tabii canım, o buranın mesela hengura naskîya mesela cimîne ra daha rind a. Îla sane. Zerrê çarşî mesela, dewanê bînî ra rind a. Tabii canım, o hetê Qeratûş mesela, hetê Çağlayan. Ya. Hengura uzay mesela bu tarafı tutmuyor. Bu taraf, tabii canım, bu tarafta işte. Tabii ya, ne gerek var, cêr lazım. Ya o sahip çıkmazsan tabii ki. Nîya bele kena, hatan cor sona, nîya. Ya o naskîya vana bele kena, bele ra tepîya kükürt sanena ci, ilaçlamış kena. Kükürt. Ya o her şey para. Hem için. Mülk mebirne. Tabii canım, böcük mebirne, şey yani, üzüm hastalık almasın, maraz almasın. Mecbur ilaçlıyorsun, gübresini koyuyorsun. O dana. Tabii, tabii canım. Eke reste gere zê domana. Üzüm çocuk gibidir ha. Bakma, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur ha. Mesela yê ma bağ, yê ma bir 2 sene, 3 sene bakmadık, şimdi batal bir şey ya. Peki nika ancak wayîr bir şey, budama kerê, zilbzî kerê ancak, hora yaparsan tabii ki. Ancak benê nêbenê? Hey? Kokê gasa benê nêbenê? Tabii canım, olur, niye olmaz? Biraz iyi. Hey? Biraz ama oradan lazım. Oradan lazım. Orada bunu yapmaya hep kepçeyle yaptılar da. Ana, ana, kepçe. Tabii canım, kepçe kinen o. Ya, kepçe kinen o. Jê ora rabî zengenuna kintene, zengenuna ukra kintene ama nika kemer, hîyo de kemer est diye kepçe yeno. Ustalaşmış bîye daha doğrusu yani kepçe. Doğru yani, doğru yani. Kepçe kinen o, hatta çubuğu molu kenê ci. Ha, eke bikewe ki ora peki daldırmış kenê. Yani gilê dîne kenê binê wele ki daha kuvvetli bivejî diye. Daha kuvvetli bivejî, yok ya. Ya o işte dediğin gibi yani şimdi qeya, tu ki qeya zikersa ci ra emeg wena. Ya. Hengure cena, hengure wena, kena ama tu ki qeya zirin ke ne bekleyeceksin? Doğru mu? Bir şey beklemezsin yani. Ya, doğru. Ya her şey öyledir mesela. Diyelim, Zilve, gaan mal yok ki. He, mal yok. O dana rind o. He? Tabii canım, koyun. O dana rind yok. Koyun akbunu inekten daha iyidir. Ve güvercin akbunu olsa o güvercin o hastalık yapıyor ama. Üzüme hastalık yapar. Yani genelde koyun, inek işte büyükbaş hayvan gübresi oldu mu, yani 4-5 senede bir koyuyorlar işte. Yani onun gideceği 4-5 sene. Nika von 10, 20 roz asma dime bitka, bitka be. Şey, necî zu asma et. Bena da yaprak ke vece, yaprak, mordemê tu ke est, kena tu bena salamura mesela dolmalık için de bidonlara vurmak, götür satarsın. Adamın olmazsa sadece üzümü beklersin. Ama yaprak mesela par kilo 7 kağıt bî. Ema nika, Yanî kar rind o. Dorme de fabrika çin a, şey çin ê, ma çin o qayt ke. Her şey, burada her şey nereden bakarsan bak mesela bizim mesela kazadaki üzümle buradaki üzüm burası hemen hemen tamamı organik sayılıyor. Onlar mesela erken üzüm salsın diye mesela ilaç vuruyor. Bir hafta sonra gidiyorsun ki üzüm hep simsiyah olmuş. Xêr. Xêr be selamet, tu xêr ama. Müdür bey. Çitur a, rind a? Heq razî bo, Heq. Zahmetan o dina. Heq kedre qom ma medo. Van namê tu xêr? Namê mi Veysel o. Veysel bira, tika naxirê to esto? He. Şane keno. Ma xo rê se bikîm. Xo rê some naxirê xo. Vame çoban bizîme, kes yanas nêbeno. Mecbur some naxirê. Nêvezeno şane ke bijêrî. Şane ke gurete değmez. Perune zaf cêno. Se kena mal, mangê estê, dosenê? He, he, doseme. Xora dime se kenê? Xora dime efendim sit cêne erdeno makîna. Kaymak zu hetere, sitik zu hetere, nara sit maya kenê. Peynir erdene, maya peynir erdene de, peynir vezene. Rosenê se kenê? He, he, roseme. Kilo çand kağıt ra par? Ha, valla nozo, mi qe norote yana. Yo, la ana orana Gomesur amêne. Bidon dêne ci guretêne şî. Gomesur na het der o. He, he, zor. Beşiktaş Belediye Başkanı Gomesur o, değil mi? Herhalde ki, nozo, valla. He. Von peki na dewe verende çand xane bî? Namê na dewe verende ka bî, zor bî yanî? Dewe dere de bî na zor. Zor bî. Çira ardê ka? Deprem bî ya. Deprem ra dolayı guret ardê îta, he. Dewe zaf qerebelixî bî. Çand xane bî verende? 34 çê bî. Ha, mezra ma bî, pir bî. Kamij mezreyî bî? Pute. Dere, mezra ma, Nurî mezresi. Çolukî. Pêro ma ra nêzdî bîya. Pêro pir. Are bî na dewe de verende? He, are bî. Are, are. Are ya, are o dere der o. Are, are yê kam bî? Yê çi ana Usî bîyo. He, yê çi Dewres Musa yo. Ama nîne qat kere, nîne qat kere. Dewres Musa ê Kuresan ê? Yê kî Kuresan ê. He. Na dewe dewa Balabanan a. Yê Balabanî kî estê, ma Kuresî kî estê. Sima Kuresan ê? He. Qazîyan ê sima? He, he. Tabii, buk esto, buk îşte, kalkê mi, buk ra doman apan jimîn. He. Von peki tika verende cite kerdin, çi ramitêne tika? Her çî beno, cayo duz o. Ya, çi nêbîyêne, her çî bîyêne. Nukî, lobajî, ne bileyim yani. Korek ramitêne, cew ramitêne. Gilgil? Gilgil ramitêne. Ma ez resnê ci. He, yeno. Van cêr de ke qayt ke, van ya ko aseno, qe van kes ka duz şino, hêga şino. Ya pêro duz o bo. Pêro her taraf hêgay. Cewna peki na dewe de ileri gelen o kam bî, xanedan o kam bî, waxto verende? Waxto verende Mehmet Ağa bî. He. Ondan, he, pî na, kalkê na Zeynel. Kamcî dewe, îtka kamcî ziyarê asena dormê sima awe bira? Ziyara Putî esta. Ya. Ziyara Sûrê vanê. Derê Ziyarê. Kistim de Evliya. Kistim de Evliya îtka nêjdî. Evliya Bukî. Doğru. Yê Pindege. Nêjdî? Yê nêjdî. Ma some yine. Ya, some yine. He, he. Rozê Xizirî se kerdin sima? Ma rozê Xizirî de xo ro rozê xo ceme, mîyaz xo pezeme, qurbanana xo sera birneme. Ya. Van vaze, vaze, Bava Emre, vaze, vaze. Van waxto verende bavay amene çêde, şiyêne çêwu, şiyêne cemat kerdene, evet, evet. Cem cemat kerdene. Na kalkê mi, apê mi. Namo çik bi? Namê kalkê mi Silêman o. Ya. Namê apê mi Silêman öyle mi? He, namê apê mi kî Hemed o. Ya apê mi Hemed kutene, soba maba lîstene ke. Sima de kes nika babayîn keno? Nika ma çêne nêkeme. Ya, Xizir o, kes soba nêlîseno. Ti zanena. Burcu de qebelî ya. He. Von nika nêkenê. Ya. Ha, çante de çi esto? Çante de awa, nun o. Nun o. Bes to çin. Ti nika no naxir to ard, sandir bena çi? He, he. Sonde saete 6ine de. 6ine de. Peki çê de çi danê naxir yanî ca? Eke sonde ke şîme tenê kenê ver, ma naxir sono weno. Zaf weşîye nêvejîya wena. He, sodirî dame ci. Sodirî dana jûne ko. Sebkî mi gunek. Eyvah. Tika üzüme bena? Üzüma sîya. Ha, o. Ana ki bağ kewra mi dana. Üzüma sîya, engura sîya. Engura sîya işte. O zaf qayt keno, rindek qayt keno. Na işte kalikê, na pîyê nî Zeynelî, pîyê nî Wusif, axa dewe bî. Yani ağay toprağı ağası ne? Xanadan bî. Xanadan adam. İleri gelen mi? Gök de vama ağa. İnsanlar idi. Ha. Ez ağa. Hurênda pîyê xo gurete yani. Ekmek veriyordu, misafirpervaneydi. Ha, ondan sonra Allah rahmet eylesin. Herkes del bel şî, bî şî. Herkes yarı şî. Nika kes çine dewe de. Camor çine. Dewe menda cenikanê vîyawure. Von tika vas çinenê sima? Vas çineme, yegaw çineme. A bor çinenê, ko çinenê? Ana, hani qalıncıko ramite yani. Xo rê, xo rê hêrne ma ki zor ramite, zor düz ova. He, ama o zaf. Gomî Alî dewa ma ser o. Gomî Alî ne ki? He. Uska çand xane Gomî Alî? Keç, xoracı kök. 25 xane bî, 25 xane ra deprem bî, pîyerê şî, xurbetî, şî yurt dışı. Sima de birr esto, o esto. Birr ma birr, sekîyon birr. Ware kot bî, ware sima, ware. Ware ma, Heyderî vano skara. Heyderî no ki? He. Na, şîyêne ware sima? Na, o ki, da kes war noson. Waxto verên de? Waxto verên de şîyêne. Ma resmî de ne kes noson. Na birr ormanîya ma ra gureto. Peri dame ormanîya, birr birrne. Koleyî yani. He, Xizir bo. Ha, kolê ma mende birr de, vake xo rê bîyame, vake nê nê, yasak a. Ormanîya kaxite bijê, to anêkenê. Peri ke day cen. Ya işte, kaxite bijê, ruhsat ke bijê, to anêkenê ya. Ha, nika mi rê müsaade, ez xo rê çek. Baba, mi to rê oxir bo. Ana, su tenê. Haydi, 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 su. Haydi, oxir bo. Tenê ke ana Zeynep. Ya, ya, seme, seme. Çiko dest de? Na dara ki name de, hengure, koka hengure. Ya. Ma virende. Sifte naye na. Nê, virende na ewk barane viraceme. Kepçe ra na keme ra. Ora tipan ana hengure naşka ne keme ra. Na, ne werte de name de, ame naşka de vezeme ser na barane de. Na koke de, nîya name de, binê harde, keme ra, keme werte. Nê uska vejîno ra ser. Na ra di, hîrê, çar ser na ke bîye girse, ora rabê na pistya na barane, ju ete, ju na ete de kume ci, dêm dame, dêm dame hata bine, werte de kemer ayrı toa nêverdame, pêro kem pak. Ora tepe hîrê çar ser ra tepe na ra ki jê naskay, nîne, nîya serê benê ra dal xo, benê ra derg, yine binê dîne keme ra, na ra keme werte, yine vezeme, jê nîne nîya benê, bena girsî na ra kî, hîn keme. Ora tepe kî usar nîne pes keme. Jê na, nîya ma pes kerde. Ya, nî pes. Hani der pes kerde. Ha, pêro verende hefte ra na ravêr to pes kerde. Ya, 10 roje ravêr ma pes kerd, ora tepe bî ser cokna nîya ma ne gurîyayme. Nika na ra kî nî çirpîyanê dînî dame rê, nîya ma pes kerde. Yine erzeme, yine erzeme teber bîyesneme, na ra bêle keme. O lacê apê mi ho ma rê bêle keno. Na ra bêle keme, bêle ra tepe na ra naska ra cawo ke ma nêwazeme ci ra vejîyayîse yine keme ci ra. Ana, zu anaska ma budamis kerdo, ano ma rê maneno, î bîno cawo ke vejîyay pêrine keme ci ra, toa nêverdame. Kewe nêbî, hona az nêdo. Nê, hona zu hefte ra tepe na pede pede kenê ke kewe bî. Hona newe bî germ ya, serd bî, cokna newe de, yine kewe nêbî. Îşte anaska maneno ma rê, naska de çik vejîno, hengure nîsena dîne ra, a nîne ra, anaska ra. He, he. Per dana, per dana. He. Naska ra çîyo ke vezeme keme ci ra ke quveta nî mebero. Uska mebero, na hengure ser ra rind bo. Îşte ora tepe kî bekte keme, çîçek dana, bena ewke, bekte keme, jüya virêne de kî hengure vejîna. Hengura sîya, üzma. Ama tek tuk Erzingan. He, Erzingan. Na, vanê cimine ya. Hengura. Ha, dewe ka zaf ramene, jü cimine. Nê, name yê hengura cimine wa. Na cimine, hengura cimine vanê. Name xo uyo da, na dewanê ma de zaf ê. Ewk de estê. Kiştim, Sorperan, Golu, dewanê ma de, ora dot Pişkî da, Keleriz, Piteriz, ewkî, Cimine, na dewanê bovera, naver bover pêro hengure zaf a. De yek dewe do vindenê, xo rê ramenê. Îşte payjik dana rê. ta hîn kinarê rawu de rosenê, ka ta benê tanê toptancı. Ta benê Ankara, benê İstanbul. Îyê ke milet naska ra sono qurbetçi yenê sonê, ê kî kotî rê ke sonê, hengura xo tey benê. Hengura xo tey benê. Na çand serrî ya? Ana, na çand serrî ya? 15 serrî ramito no. Ez ke Ankara ra bîno emeklî amune, ora tepîya mi no bağ virastî. Hewes kerd mi virast îşte. Ankara çi kar kenê? Ti sendîkacî ya? Serê ewkê demiryolu de gurîyenê. Ya. Tabî, o ma sendîka ke kerdî ra. KESK kenî ke, KESK, heya. Bağlı BTS, yani Birleşik Taşımacılık Çalışanlar Sendikası. Ya. Mi daha de kî xebetîyenê. Komera daha de gurîyenê. Başkanın kerdî. Şîret dönemi kî başkanın Ankara kerdî. Ora tepa şunu genel merkez dönemi genel sekreterin kerdî. KESK, değil mi? Ha, KESK, ya, ewkî BTS, KESK'e bağlı BTS. Ora tepa kî pîyê ma mi naska bî, kokim bî, kes çinê bî qacî bo. Ez bîne emeklî amune, qadîne bî, ilk bir rahmetli. Sima weş bê. Bono, verende çê sima cor, cok, mezel estê, dewa ma, ne, dewa ma ana cor bîye. Eke 92 de, 92 de ewk bî, zelzele bî. O zaman îşte dew cêr viraştî. Amay cêr. Ya. Nika cor kes çin o. Bon mon pêro rijî. Cêr pers kerd, va ke pîyê to, apê to, ileri gelen xanedanê na dewe yê bî. Ma namê dîno vaze ke bimosê, qayît bijeme. Naska dewa di çêyan a asıl. Çê Xelîl Axay vanê, çê Axa Xal ma ra vanê. Pîyê mi bi apê mi, îşte ora tepek ma domanê dîne estîme. Yê çê Xelîl Axay kî domanê dîne. Ca ca îşte di çêyan o naska. Na ra dotî kî unca nezê ma estê. Pîrê ma estê, murşîdanê ma estê, uska de, Kuresanê yok. Kuresuk bo ewkî kî Şêx Ahmet Dediz. Şêx Ahmet Dediz estê. He, Şêx Ahmet Dediz murşîdê ma yê. Kuresuk pîrê ma yê. Ana mezra ma esto, Goma Alî vame ci ra. Kirmanckî ci ra vanê Goma Alî. Ha. Uska nîsenê ro. Tabî von, ma ke cêr qesey kerd, cewna kî tabî sima Balabanan ê. Ma Balabanan, virende naska Loluk bî, Areyzu bî, pêro naska ortaxçî bî. Ca, hardê dînû çinê bî ya. Ne, ca dîne çin o. Tu çê Yerbeyî vanê, Yerbeyî çê Hese Mese vanê. Tu ca dîne bî. Nika ta İstanbul der ê, ta Almanya der ê. Ca dîne mendo. Çê ilk Loluk bî. Tu ca yê dîne bî. Von verende zaf gelen giden na îtkayî bîyo. Çünkü ame sonê Erzingan, sonê Cimîne. Sonê, çi cênê yenê, nêşkenê dewanê Pilemorîye, na hetê, na dewanê na hetî nêşkenê, zimistan di roz nêşkenê. Tabî, voro ke voro, virende voro zaf voro na, vorîya. Milet amêne naska bîyêne meyman, ora tepîya sodir urzenê ra dewanê xo rê sonê. Ebe rast abi. Von, peki na, çand rey kulve kenê sima na bağ üzüme? Zu ra, usar bes keme. Ora tepîya kî asma amnêna pênên, pê daha de, payîzo virên de hengure vejîna. Hatan orte payîzo, asma payîza dideyne, danê arê, roşina xeletîme ci ra. Peki çand rey awo danê? Gerek awo bo? Ma en fazla di rey ya da hîrê rey awo dame ci. Başka awo nêdame ci. Zu çiçek ra ke vejîya, dame ci. Zuk wexto ke hengure nîşan est be ci ya pede bena şa, zuk u zaman dame ci. Başka nêdame ci yanî. Zilf kerdina. Ya, ma payîz zilf keme ci. Îşte nara bêle keme. Payîz nêresna ma bêle keme. Hani werte de ma kerd ci. Nika bêle keme. Cowk mendik, na payîz kon ci. Letê mi nika kerdo. O na tek to gonca ramita? Kaleke de ya, yega tal memano, mi xo rê gonca ramite lewe de. Awa zaf a, awa dewa ma rind a. Ya ke kiştim, awa ma metro mevirs, awa ma zaf a hatta. O ikisinde. Ya o cor ra awa ma ilk benê. Ya, peki na, bak, çand serrî ömrê o esto ba? No, ömrê xo zaf o. Nika nuku bir kolum de bir qerçi, na belki naska de kenê ci ra, naska de ju ewk vejîno, î kenê girsî, na ra dîra hengure cenê. Peki von na welatê kay hengure danê fabrîka? Nê, hengure naska milet bêro hengura werdena. Na, yê ma hengura werdena, naska sara mara milet eke xo rê bêcar kerdî virastî, o virazenê. Yoksa başka kes çîyonen çin o. Erzingan de fabrika meyve suyu esta. Ta kî benê, ê kî bine de mendî. Çuruk muruk yo xo, yîne kî kenê top benê danê dîne. Ana cor, na dewe cor, hengura dino, yêdkayîk rind a, herê vejîna. Cor çina, o ete de golu de herê vejîna. Yê ma ra 10-15 roj tepîya vejîna. Hengura dîne, çimkî ca dîne daha berz o. 15, 20 amnan, payîza verine vejîna. Tabî, 15 de yedîne kî, 15 de kî yedîne vejîna. Ya 15 de kî ama, îşte, 27, 28, amnanê peyêne de ora tepîya hîn pede pede vejîna. Kotî rosena ti? Ez lete zaf. Milet yeno ora. Ya arkadaşê ma yenê naska, hevalê ma yenê. Taska yenê hem xo rê fetelînê hem kî hengura xo. Hem yenê pîknîk hem yenê. Pero ci ra bize ama. Ama ci ra emek dana, qayt, qayt ki sede bi. Tayê kî Erzingan ra wazenê dîne rê bonu. Tayêne kî bon don bakkalı, marketu, he, yedîne kî gegane beme dame. Ca, ta kî miletê ma yeno weno. Zewna çi beno îtka, say, murî? Say kî estê, murî kî estê, cêr baxçe ma esto. Ama artık kes qa ci nêbeno. Hêç de bas nêkeme. Naska hes zaf o. Xozî gêne ya? Xozî kî san de ez naska mendo. Rey amune teber ka werte wenca der o. Amo çereno. Ondan sonra, verg estê, hêş estê. Naska heme çi esto. Yanî, na dewa Coron esta, Gome Suru vame. Uska zu hefte rabî, manga zu mormek vergu werda. Bira çî bastura. Na Gome Suru ra înam ki Beşiktaş Belediye Başkanı na Gome Suru ra. Ha, Rıza Akpolat. He, na Gome Suru ra. O letê Gome Suru ra, o letê Binarıge ra, o letê Çulîye ra o. Yanî Balabanı de, ne dewe pore de o. Ha. Balabanı. O Gome Suru ra o, ewke, yê Kartalî kî Zurun ra o. Ya, Kartal Belediye Başkanı Zurun ra o. Ek Devlet Cemalani. Ha, o Devlet Cemalî, o Zurun ra o, heya. O kî naskara yanî, ilk karayı. Demek ki hardê îtkay quvetlî yo. Hardê ma rind o, hardê ma quvetlî yo. Milet. Peki bostan zona ramena, xiyar o? Naska nêramena, ez her rozu naska nêmanon. Gegane son Erzingan, çê mi Erzingan de kî esto. Sonska cokna naska nêrameno. Ez ke naska nêbîno, pesewe hêş ve xo jî kenê têwerte ra verdan ra, toa nêmaneno. Cokna nêramon. Yoksa naska bostan rindek beno. A serre lacê apê mi ramit, bana hurênda bonê mi de. Hîn bîbî rindek ki tamatêsê xo. Keşke birra. Pêre hîn bîbî. Ka verroz o, verroz. He, rozu, ewkî cêno, ya sodir, sand, peroz, hem roz werte der o. Bon, bira, çîyê pers kî, qat kî tika çê sima bî, mordemê sima bî, pagî astê, nika tika îtka ra fetelîna, pîyê to, kalikê to, maa to, pîrika to, reşenê dino, yanî. Na aqilê to îtka de ameyî, nîya bî, hên bî, domanêna mi nîya îtka verde ra. Yanî, hayalê to. Ez na dewe de bîne. Ora tepîya ma ilkokul şîyêne Kiştim, Nungu ra şîyêne. 7-8 serre bî min asker. Ya Kiştim vanê Avcılar. Ha, nika kî vanê Avcılar. Ma Nungu ra 5 kilometre sodir şîyêne, sandekî unca çerexêne ra amêne. Hatan ki başlamıştı ortaokul kerd. Naska dewe de bîne. Ora tepîya şîme Erzingan. Na rey kî waxtê eskerîye ke ama serre 80 de şûne esker, ora tepîya kî amune Ankara de kuto kar. Ora tepîya unca pese sarı ra amune dewe. Pî kalikê ma na dewe de bî, hata Têrzan de bî. Ma cira Têrzan vame. Virende, nika bîyo Çayır diye. He, o zaman Çayır diye Têrzan na. He, Yewskay bîye. Nika peydena bîya, ewkî qaza. Uska ra lete zafêr, yanî bira kalikanê mi ca xo uska ro. Berz, ba rast o nameyê xo? O pê Xincorî yo, uska Xincorî esta, dewa Xincorî esta. Pınarlıkaya vanê tirkî. O pê uska yo ama nameyê koy nêzano. Ay, vana ko de ke şîya het Çayırlı'ya nêjdî, yanî. O dot de. Virende çapê mi, mal naxirê xo rusnenê hetê çay de çê wa xo. Yine na korê na Xincorîye rê hîn berdêne şîyêne, hata Kelmîjî. Ha, ha. Verê zîyara Milpet dir o. Ha. Kelmîjî dewa rindek. Milpet rê şîyêne war, hîn berdêne sodir naska ra vejîyêne, hatan sand berdêne uska yanî. Yine mal naxirê uska rê berdêne ardêne. Uska ra sona yanî, Nungu ra sona ama araba, ra araba çin a. Van hard ma, Heq ma hardo dewrês ra mekero, hard her çî însanî. Ma çik esto uska ra vezemin. Nun uska ra vejno, vas uska ra vejno. Eke merdim benê kenime mezele. Merdim se bena ha, mezele ma ha uska, uska. Mezele sima eniyo ke. Ya, işte virende o yega çape mi bî. Uska hewse kupelî vame, mezela ma virên uska bî, hewse kupelî vame, uska bî, uska ca nêmendî. O yega apê mi da va ke na ra tîpe mezelan ma naska biyarê ci. Zu yema zu kanî Kuresanê cîranê ma estê, îne mezelê dîne kî tikarê. Ama na dewa ma de ta na ra 40 ser, 50 ser ya da 60 ser ravê vejîyê şî, mezelê dîne kî estê. Î kî yenê mezelana xo, domanê dîne, tornê dîne, yenê mezelana xo vînenê yanî. Mekir, vande cênû de, pîrkanê sima de kam baqil o, kamcî bê, namê dîne kî vacî mekir. Namê pîrka mi Elîf Xatune bîye. Kamcî baqile bê, yanî mesela. Ama destebera da hem çê amê. Elîf Xatune nîyo ke? Ya, destebera da hem çê amêne. Ana bojîye milet ke sikêne, cevejîyêne, î bîle kerdêne ci yanî. Hîn çû henen bîle ca kerdêne, xalî virastêne. Tufang a estêne, tufangî kî, Waxto verende nîyo? Tabî, waxto verende quvetlîye bî yanî, kar mar hîn heme çi a ebe xo kerdêne yanî. A pîrka mi hîn bîya. Naska, xunde, bî vireno fazla nêzano. Von na jara Kiştim zaf muhîm a. Tarîx de kî esto. He, jara Kiştim uska bîya. Ta vanê Bukra ma, ta vanê naska Kiştim ya. Ama nika ci ra wayîr vejnê. Ha, uska çi esto, doğru. Ha, uska ew kî xo esto, bon virasto ci rê. Herhalde zu mormek verde vindeno. Vindeno, vindeno ya. Namê pîyê dî mi vîra şî de. Lacê dî yo virende. Pî ve lac ra. He, pî ve lac ra. Domanê lacî kî estê. He, çêneke. Pîyê xo gene gene Erzingan de mano. Fazla dewe de nêmano, o lac qaya ci beno herhalde. O ci rê wayîr vejîno. Qaya ci beno. Milet yeno, milet rê xizmete keno. Ame to ra pars waşt, tene yüzüme bidin, berin domana ro dana ci. O dame ci, naska çûyene newk nêkeme. Milet yeno beno xo rê ya. Hela bî payîjî wexto ke ma da ci ra xeleşîme, a ke binê de mendo ke pêrê Erzingan ra hevalê ma yenê, kenê top benê. Yavaş qesey bike, no Dêrsim ra no Hesen bira yeno beno. Doğanê bi can di weso bêro. Yo, loluzo yoksa. Nê, nê. Şêx Hesen. Şey, xo rê yaranîyo kon. Ya. Hevalê ma yenê benê, benê ta şarab virazenê xo rê, benê ta ewk virazenê, reçel. Pekmez virazenê ci ra. Milet yeno beno hînî. Ta yenê hîn benê. Tabî nika asmen adim bê tika xo rê çî do, çî dana ra. Perranê dûnî benê kenê sarma hînî. He, ewk ra wext per kerd ra tenê bi girsî, milet yeno keno top beno xo rê, ewk keno, yine kenê kup, payîjî zimistanî ki sarme vezenê, dîne ra pozenê. Hê, ewkê xo zaf rind o, yanî sarme. Nîne ra sarme rindek virajînê. Wela acî gore bir tenê bê, ti yena senê mi? Yena to. Dîne ra zaf has ko ewk ra. Ez ê me horê dika tenê top keme. Yo, nê, ala, işte. Asm nemra dime. Nê, nê, asme ra dime ra nêmaneno. Allah Allah. 20 roze ra tîpe benê top yanî. Yanî nika di roj ki bî germ, pê vejîne ewkê xo. Zu hefte de benê girsî. Vana to vana pekî sarê ma rê, miletê ma rê gerek na dewe virara ma. Çunke şira virara ma, ma, mesela ma mîtka merda, pîrka mîtka merda, kalikê mîtka merdo. Ya hesreta welat o îşte. Ma sebetan ewk ra çarû ra amune. Nê welatê xo rê, ca xo rê wayîr vejîno amune. Qayt ke hewa, hewa, hala koy çengel de qayt ke. Male pes kuyta yeno ka zarancî estê. Est, virende zaf bîya o, kemer sur amêne, nîya cêr awa xo werdêne, unca vejîyêne ser şîyêne, ma naska kes nêverdêne qarsê ci biwis, virende, virende. Miletê ma qarsî nêverdêne. Tebera yenê. Xebera ma ke çinî bi, tebera yenê nanê pira benê. Ama xebera ma ke bî nêverdame. Xebera ma bî nêverdame. To vana bira, wesatê, nesetê, selamê, kelamê, qayt ke hardo dewres ra mebirrîyê, linga ho mebirrnê welatê ho ra. Zok ama yoksa çiyo nêne mi bêca nêkerdêne, amune muso îşte, pede virastê. Ya, kena hetî kena, bax, bax. Nê, nê. Cona hêga ya sey? Estê, hêga mi estê, ana corik yê min o, honca mi kerdo honca, o hêga. Dîretên ko bover ra mi de bi baskı su morme, îk ekin ramito. İşte te yanî uğraşmış beme. Usar ra be payîzî, ewkê ma vejîno naska ra. Xere tey uğraşmış beme. Xebetîme naska. Hewa xo pak o. Rindek vindeme, a meşte bîro na birra ma pêre benê kewey, naska beno rindek. Tabii, tabii. Beno ke hem ca beno cawo de rind. Naska ca ma rind o, ca ma rindek o. O cêr, o jê piçî esto, uska çikî yo? Zift, na asfalt virazenê ya. Ane kenê uska, nara kî yenê kenê germ amnan, benê tokmuş rawo kenê işte. Ha, zift depolama. Na, işte virende naska baxim ev bî, o vêsnayî bi. Nika hurênda dî de newe virazenê. Newe virazenê. Dorme uskay betonna virazenê ke o zift sirok vileşa ro meşiro, başka ca meşiro. Meşiro, o usta cêr, sono kuno da, sono kuno werta awo, pêre hardê ma beno xirabin. Cokna dorme dîne pêre beton kenê, havuz virazenê. İşte daha kenê rind. Virende ewk ra mazot ra gurîyenê o motorê dîne. Nika herhalde doğal gaz anê. Dîne ra kenê germ. O mazot ra ke vejîn zaf xirabin bî. Duman vetêne. Naske zehirlemiş kerdêne. Nêşkîn însan lo dîre bifetirîyo. Ama nika herhalde daha beno rind. Asıl virende naska bîyo ama dewe uska çinê bî. Gerek o nika dewe ke uska bîyo, î uska ra wedarê. Sima bağlıyê Tanyerî bîyo, yok? Tanyerî verende Tanyerî nahîye bîyo. Nahîye bîyo. Na lo qereqol de bî. Eski resto ci nahîye müdürü uska bî, lo qereqol de bî. Nî dewe ma 17 dewî uska ra bağlî. Dewe Kirmancanê pêrikî na Tanyerî ra bî. Na namê îstasyonê Tanyerî kî virende namê xo îstasyonê Dersim bîyo. Namê naska Dersim bîyo. Siro ke naska ra milet rusno hetê Trakya, na yek naska ra. Sürgün kerdê? Kerdê, rusno hetê Trakya, o müdürê uskay ya dîyê xo ewk bîyo, Tanyerî bîyo, ewkê dîn no bi naska ra. Namê naska vurno kerdo, Dêrsim kerdo Tanyerî. Eyvallah. Wes war be, Heq razî bo. Heq wes war be. Xêr amê, sara ma ser amê. Ma xêr. Ma rê xêr bisene bira. Namê tu xêr? Alî, Alî bira. Nika naxirê to esto? Naxir işte, yani yaban mangê falan. Ama înu bena yaban de çirayna. He, he, yaban çirayna, he. Sodir ana, sondir bena. Sodir am, sondir bena, şey. Ma hona çik dane ci, hona simer, yani yem dane ci? Simer dane, tabii, o otlak çin nika, o şey, hona çin. Hona o şey zaf nêvejî. Nê, nê bira. Eme îsma vezin. İdare ken, çok şükür. Çok şükür. Arazî to esto, vas çînena hêgayî? Vas, vas çînena, çok şükür. Peki na mangu ke dit ora dime se kena bo? Kenê ron, kenê peynir, işte rosenê, sit danê, işte o uğraşıp gidiyor. Geç. Ama yine wayir lazım. Tabii sahip lazım, valla sahip lazım abi. Mordem ra nêbeno. Ne, idare kena mecbur zaten. Alıştık biz artık. Şey. Karê ma işê ma no işte. Evet, evet. Goy kuyê? Goy zerre de çêdir. Ya. He. Ayrı benê ya ki? Ona zerre de goy, goy zerre de pî. Buna mangulêne goy? Lîne, lîne tabii goy lîne. Na simer yem pahalı yo. Par şut beyaz. De pahalı ama bir şey olmaz. Sağlık olsun bir şey olmaz. İdare kenê. Tabii, yê to vasê çêyî ki esto. Vasê idare kenê, çok şükür. Allah can sağlığı versin her şeyin başına. Gerçi dünya için. Doman estê? Bir çocuk var benim. Düzler. Çantası çıkarsın, torunun gureto. Ne, yiyecek işte, ne. O zaf o. O zaf, he. Ha, o ma estê idare kenê. Na dewe ra, he? Na dewe, he. Ma to esta, wes a pîyê to, ma to? Babam rahmet oldu, söyleyeyim. Annem, ma wes ana. Valla verende roze cêne, qurbanı kenê işte. Gene, ama eski gelenekte kalmadı tabii. Eskiler yok. Verên nîyo vano. Yok, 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 bitti, her şey bitti, her şey. Nê, naxir vano, nê yerli nîyê. Yerli ke, şey, ke, qirma, şey, têde vurnay, vurnay, şey, verên nîyê. Yerli perî nêkenê, bo nika, nê, onca nêrind ê. Zaf sitik nêdanê. Nê, yerli tabii, bunların süt verimi rind o, nê bîn rind ê. Perî kenê. İşte, çi ramena, to ramena? Ekin ramena, nun ramena işte. Ekin ramena. To ramena? E, ramena, ekin ramte, ma sirte, yege mege ramte. He. Ma dewa sima Sarıkaya, Kalakar ra wa? Ra her tarafı zor dewa ma, sey tek esta. Ya, van Kalakar ra, yani van nêjdî ya, her çî yo. Her çî yo. Elektrik. Her şey, her şey yok, her şey. Her şey ama, yani Allah razı olsun, her şey, elektrik falan, her şey var, Allah razı olsun. Ma kes nêmendo, amnan yenê. Ha, amnan, millet de oynuyor, başka kes yok yani. Pek fazla kalabalık yok. Yani sarê dewa sima ne ki qurbet der, tayê yenê amnan. Kes nîyo, belkî jê verên nîyo kes. Ne ki zayıf çinê bir şey, ne ki wayîr zayıf, başka kes yok. Têde şî yurt dışı, şî İstanbul, İzmir, işte, şu zaman dışı, herkes kes. Usta, ena dewe kam bîyo verende, kam dês viraştê marangoz? Valla, ana Sölperna Uşe usta bî. O merdi, Allah rahmet eylesin. Yani bütün her tarafta onun emeği var. Hepsini o yaptı. Îyî viraştê, nê? He. Kes kilam cinitêne, tamur dêne piro? Valla sirê ma kes çinê ma, kes nêdixile. Hı. Lastikê sîyay keno. Evet, evet. Jü gizlavit bî, jü kî lastikê sîyay bî. Evet, evet, evet. O zaman sistema Trabzon bî, verende. Yeni bir yani. Ma, ma filan, verende na pantolê ma pul kerdêne. To kincê pul kerda, kerd pay? Valla sirê ma pul kerdêne çin, ne yeni, her şey bol, çok şükür. Allah'a şükür olsun. Cana kam a, na mal, ti sona? Mal ke sono mal naxirê xo bo. Sen nöbet nêkenî? Allah kes nêkeno son. Yege mege ramde kes kes sonî yok. Ha, nöbet kere her roz ki jü şêro da. Valla kes nêkeno, herkes sonî yok abi. Herkes, her taraf değil mi eski? Eski bir ciraniye verin, yani, piya berden de bir şey yok. Herkes sonî mal xo. Eski şeyle kalmadı. Gelenekte, görenekte kalmadı abi. Bitti her şey. Wes war be, Heq razî. Sağ olasın, sağ ol. Malê to kî bereketli bo. Polen mesela astım olsun olmasın, polen kadar tehlikeli bir şey yok. Ha, yani ağzına kaçtı, boğazına kaçtı mıydı, gittiğin gündür yani. Polen zaf xirabin o. Sonra ya kavak, kavakta bir, yani bir nimet yoktu ki kavak nedir? Şimdi değeri yok yani. Kavak işte, usar ke. Değeri o. Polen olmayan va ceno ano, keno pirkanê san çiman. Ya işte maske takman lazım. Maske taktığın zaman da mesela nêşkena bigurîye. Bon, tayê kî na mês alerjî kenê ya. Mesela hengem ki jüye ki de, tayê. Alerjisi mesela şey, arını, mêsûrê mesela alerjîyê xo esto. Ma sen diyorsun benim karım olsun ama mesela köy dewe ra dûr ke nêbîse, lo mêsûre nêşkena ravêrê. Doman cênî kam beno bibo, eke alerjî yo bî, jü mêse ki da pede mirenê ya. Da piro hastane ki nêresna, tamam, gittin. Ya. Ha, hastane. Domanî estê? Ben jü layik jü çêneka. Ya. Teqawutê to esto, emeklî? Ben ez emeklî, SSK emeklisi yo. Ya. Ben ancak gene îmkan gurna. Zor o ha, yani, na belira da zor o, zor. Emekli maaşı, sidane ki si gesim kerî. Evet. Zu kile domatesi 100 kağıt a. O da Erzincan gibi yerde dewanê girsû de daha pahalı. Doğru vana, doğru vana. Her şey, goşt pahalı, her şey pahalı. Her şey pahalı. Arada mesela kergî goştî 90 kağıt. Ölü tavuk ha. 90 kağıt zu kergî. Zaten kırmızı etin yanına gidilmiyor. Peki, kavan tu bostan ramena domates, xiyarı, löbî. Benê? Amnan tabii, tabii, çok güzel oluyor. Beno tabii canım, niye beno? Ya o da öyledir ha. Verroz o, her şey beno. Ya işte ektiğin zaman devamlı içinde olman lazım ha. Qazî ke, tuya ki qazî ke ya. O, sima zaf. Çapa kena, awo, yema awo bedava. Awo zaf. Awo zaf a. Kuera yena, awa vora wa. Organiktir yani. Öyle awa çem falan niye yani. Pis niye yani. İsterse so, derso versane bisme. Tabii, tabii. Ha, şimdi sürekli durulemiş bir. Dere ama çay name ser, yemek name ser. Hani ille çeşme suyu kullanmıyoruz. Çeşmeden gelen su yani temiz. Orta verende bir birnenê, velg birnenê isma. He, tabii, malê şehri birnenê, bizure. He, bizure birnenê ya. Piziro birnê kerdêne lo de, zimistan kî qizax nêne pa, guretêne ardêne. Şîyêne waro nîyo ke waxto verên. Tabii canım, şîyêne waro, çadir kurmis kerdêne. Mal naxir dewe ra vecîyêne şîyêne, pêro waro de bî. Vas ke şîn, hêgay ke şîn ke dard go, waro ra hona amêne. Tabii canım, ma payîş. Sire ekim ayı de mesela, tiro toxumu rameno, sire hona kora mal ameno war. Ama nika pahalılığından dolayı kes nêşkîno. Kes warî kî nêseno, kes haqayet kerca boz. Warî yasak zaten. Ya. Hukmat warî kerd yasak. Warî vecîyayene nika bağlamışsa kaymakam, bağlamışsa valilik kerd. Mera valî dano, nîyo? Tabii canım, valî dano. Mal anê ko işte mera. Dewdeki qeza ewk dano, kaymakam dano. Kaymakam, valî dano, nîyo? Tabii canım, ona, yani kaymakamlık bütçesine köye herhangi bir faydası yok. Eskiden öyle değildi mesela. Eskiden yaylaya gitmediğin zaman mesela, yaylayı mesela diyelim, yaylacılara verdiğin zaman mesela köy bütçesine para yatırılıyordu. Köyde herhangi zu kar mar ke bî kî bütçe ra perî guretêne, keşa perî nêwaştêne o zaman. Doğru. Kasa de perî zaf ê. Perî guretêne mesela çimento cêna, demir cêna, tûk cêna, ana vaya virazena ya da hênî virazena, raya virazena, hênî nêwese beno, telebe beno. Hukmatê yük nêbîyêne ama nika o zaman vêr ra. Nika heme çî, her şey pahalı yo. Peki to vana? Yo, can sağlığı. Gostanê. Can sağlığı. Namê na dewe rina vaze, rina vaze. Dîrî namê vaze na dewe, rina vaze, namê na dewe. Naske Dere Sarka Balabanı var. Dere Sarka Balabanı. Ha, Dere Sarka Balabanı var ya. Naske Kuresu esto, çünkü Balabanı esto, baskı. Sarka bu Balabanı. De, yani köy olarak, Dewa Balabanı. Dewa Balabanı tabii. Naske mesela Gomesuru, zor mesela, Dewa Pîlevanî, Zurun. De Balabanı ki esto ama Kuresu daha zaf. Kuresu estê, uka estê. Doğru. Wes war be. Sağ olasın, sen de sağ ol. Ya wayir, ma Mola köyü derime, Erzingan, Karak some ma vake Yalınca. Ma ameyme na kalaka ra, mêsî estê, ma vake nînde qesey bikeme, ma xêr. Xêr bi selamet bira. To nas bikeme? Bira ez Pilemurîye ra ne, Altunu ra, muxtarê Altunan a ne, namê mi Hîmet o. Ez mêsê mi estê. Ma îşte usar some dewe, zimistan, yanî payîzî, zimistanî mêşo amey îta, emser kî durumê mêşo qe rind nîyo. Mêşî baya ma emser fîre da. Yanî mêşî merdî, qir bî. Ya tabî şima Hatay Mersin nêbenê? Ya ma ez şîyane de, nêzdîyê 12 serr şîyane. Şenikên değil ya, pahalı en zaf a bira. Ju kamyon 20 milyar ra sono Hatay, 20 ra bêro 40. Ma qazancê ma çin o ki to ra ma ki açıq nîyê. Dewe de ma îşte o kamyonê ke bar keme yeme, direkt me kamyon dewek nêsonî. Gereke axtarma bikeme, rêna Pilemurî de ronime. Pilemurî de ki arabanê qizû ra bikirisime beme dewe. Dewe de ki ra herey bena ra. Ra ma bozix a, îşte durumê ma nîyar o yanî. Rê, rê ki hetê Dersim, Kovancılar, Karakoçan, Kixi, uzka de şîya. Devamlı usar uza de sone. Zaf dûr yo ama. 350 kilometre ra esta. Erzingan, son Erzingan, Erzingan na Pilemurîye, Pilemurî ra Tuncelîye, Tuncelî de Karakoçan de dönmüş, Kovancılar, Kovancılar ra dönmüş beme şome Karakoçan, Karakoçan de şome Cêxî, Cêxî ra gêreme ra yeme Altunu. 350 kilometre uzka de sona tabî. Tabî, ta ki Pilemurîye ve dewa ma ki 43 kilometre wa. 43 kilometre koyt ro, 350 kilometre koyt ro. Tabî, yanî îşê ma zor o yanî. Tarım, arıcılık, tarım işi bitmiş yanî. Ha, coru jî ke mêşo bî, o ki Refaya ra, Gümüşhakar, evet, o ki, Gümüşhakar, evet, o ki Refaya ra o, o ki Refaya ra, o ki xo rê îşte. Mêşê de zaf senik bî orada. Yedek senik, yemî ki emser bayağı mêş şî yanî, nêzdîyê 40-50 mêşa mi şîye, telef bîye, merdî yanî. Ya, nika çi kena, çi kar kena? Nika çi qaytê ci kena? Sıkıştırmış keme, amnan ta mesela çita wazenê, çitu verdenonme ro, mum verdename ro, hazır mumî esta. Îşte ta qaycî keme, nê ke merdê ke îşte yine ke werte ra vejeme, temizîye kenme. Êndî yavaş yavaş, Allah nasip bo, şome dewe artık, hala bakalım. Gulane de şome. Ya, von tika verê koyê Muziran o, tenê hemî kî Karasu tika sono, înam ke hem germ hem ser sano. Ya, tayê hem vanê. Valla nêzon emser, yanî gerçî par hetê ma de kî yanî kuraklık bî. Mêse xo, yanî gidaya xo nêguret, mêse xo yanî ewk nêkerd. Hem, mêsa ke hemgen nêda, a mêse payîzî sönmüş bena yanî. Yanî a mêse xêr çin o. Çunkî payîz ma par qe hemgen nêguret. Yanî emegê ma pêro boşe şî. Emser kî hala bakalım se beno. Vara zaf a wetu de. Rayî çin ê. Durumê ma rind nîyo yanî. Durum böyledir. Başka da ne yapalım? Biz işte hayat o. Na pêtawo kena pak, yok ya. Kon pak, evet. Vêşnena yanî mîkrop tede nêmaneno. Mîkrop tede nêmaneno ki. Mêsî zaten zerrê dîne de pêro polen o. Yê ki talî, talî. Talî, îşte mêşî qir bîyê, nika mêsê ke qir bîyê, o çerçevê dîne de polen zaf o. Ez ke mesela ke zimistanî ma ke newe de ameyme qaycî keme, mi qovan ke kena ra, boa polenî yena, boa polen yanî çiçek o, toz. Toz ke ame mesela na, nefesê însan kesilmiş beno. Çünkü oksijen, çok büyük bir oksijen var. Yani kovanın içinde arıyı açtığı zaman arıdan böyle bir çok harika bir koku geliyor yani. Polen kokusu geliyor, toz, çiçek tozu kokusu geliyor. Bir de arının kendine ait olan bir, yani böyle bir çok aroması var. Evet. Kokusu var, evet. Von, ora demek ki yanî nî yena nîya qaytî jî kena, îtka cayê to nîyo tabî yanî. Îta cayê nîyo, îta xo rê kira kerd. Ya. Kira kerd, na hêga ma kira kerdo. Îşte her serre 500 kağıt, 600 kağıt dame mêrikî, mêrik îdare kenê. Îdare kenê, evet. Doğru mu? Mêşna dorê ma var. Mêşî amey, evet. Peki, to rê qewete bo. Sağ ol, teşekkür. Hala to tenê bûrîye çi de, kapağı berz ke to gune, no gune. Hesen bira, eke bese keno banco tenê. Mêş dormê mi zaf fetelîne bira. Mêş dormê mi zaf fetelîne Hesen bira. Hala so qayt ke mêş çi gune heq kena. Hesen bira, îtka mola ke qayt ke koyê Muziran asenê, her çi ramito, qayt ke cite kerda, ya îlaç sanene hêga oro, cewre, welat Erzingan. Ama xêr pîro. Xêr bi silamet. Sima xêr ame. Erzingan derme, von wusarî amo, cite kenê, bostanû ramenê, ma rê qesey bike, ti kam a? Ya, ez Zurun ra, ocaxa Dêr Çamal law. Ser çesmê dewrê Çamalan î, tornê Şêxê Zurunî yo. O bozatı Xizir, cedê mi dewrê Çamal, arabo kes, kuçka hingî. Hiçbir zaman sima darda zorda meverdo ro. Tabii ki dildeki dileganê sima, gönüldeki muradanê sima, o bozatı Xizir, cedê mi dewrê Çamal bido ro. Sima çi niyet ra ke amê îtka xizmete kenê, xizmeta sima ki Ulu Divan de yazılmış bo ro. O bozatı Xizir hiçbir zaman qomê yelê ma tenge de meverdo ro, bira. Usar amo, milet sono cita xo keno, bostanu rameno, pancaru rameno, fasulya rameno, ceget rameno, hengure budamis keno. Mêş vete tever qaytê mêso kenê, îşte baxçu ramenê, cite kenê bira, usar amo. Mesela oyrê daman şî Zurun de sungu dana rê. Sungu dana rê. Sungî kî vejî. Ya. Sungê kunkor. Zanna? Ya. Şî sungu dana rê, lo dedim, sima ke sungu ar tenik biyarê ma, ma burme. Ma kî tam keme, ma kî tam keme. Oyrê kî amay mîtka îşte ma, sima denk amay, sima kî ame xêr ame, paynor simanê ma serê hênî ame. İyi ki sima estê, na yayınanê ma yayınlandırmış kenê, o bozatı Xizir, cedê mi dewrê Çamal hiçbir zaman sima tenge de meverdo ro. O bozatı Xizir, Hazreti Hüseyinê deştê Kerbelay, erenler, evliyalar, kot rê ki sonê tenga sima de dereso, qomê yelê ma de yardımcı bo ro. Dildeki dileganê sima ki bozatı Xizir bido, sima artık savaş bira Ali. Wes war be, Heq razı olsun. Heq sima ra ki razı bo ro. Ame xêr ame, paynor simanê ma hînî ame bira. Eyvallah, hürmet. Sağ olasın.